Mikaa 1350 wuov pin sou ninh nyei zaang nyei naaiv. Hoc dauh nzaangc jieqv, Ziouv oix gunv nzengc lungh ndiev. Beiv mangc I^saa^yaa da'nyeic zaang da'nyeic yiemc daaih da'feix yiemc. Da'feix zaang da'yietv yiemc. Nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc oix hnangv naaiv nor, zaangc Ziouv nyei biauv yiem nyei mbong duqv liepc gauh hlang jiex zuangx mbong, zungv oix ceix gauh hlang jiex yietc zungv mbong-aiv. Maanc fingx mienh oix ndui ndutc ndutc nyei daaih. Camv norm guoqv nyei mienh oix daaih gorngv, Daaih maah! Mbuo lomh nzoih faaux Ziouv nyei mbong, mingh taux Yaakopv nyei Tin-Hungh nyei biauv, weic bun ninh zorqv ninh nyei jauv njaaux mbuo, bun yie mbuo duqv gan ninh nyei jauv yangh, weic zuqc ninh nyei leiz-latc oix yiem Si^on cuotv. Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh. Da'faam yiemc. Ninh oix siemv naaiv fingx caux wuov fingx gu'nyuoz nyei zuiz, sic, wuov fingx gu'nyuoz nyei sic, yaac weic go nyei henv nyei guoqv dunx sic. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh mbuo nyei nzuqc ndaauv daav benx laih-bieiv, ninh mbuo nyei cang daav benx nzuqc limh pitv ndiangx-nquaah dueiv. Guoqv caux guoqv maiv aengx zorqv nzuqc ndaauv mborqv jaax. Yiem naaiv mingh maiv hoqc linc mborqv jaax nyei jauv aqv. Da'feix yiemc. Gorqv-mienh duqv zueiz gorqv-mienh nyei a'ngunc hmei ga'ndiev, yaac duqv zueiz ganh nyei ngongh nyorx ndiangx-gorn, yaac maiv maaih haaix dauh daaih haeqv ninh mbuo gamh nziex. Weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Da'hmz yiemc. Maanc fingx mienh ei jienv ninh mbuo nyei zienh nyei mbuox zoux, mv baac yie mbuo oix yietc liuz gan Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mengh taux maanc gouv maanc doic. Hoc dauh nzaangc jieqv. I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh duqv nzuonx daaih. Da'luoqc yiemc. Ziouv gorngv, Taux wuov hnoi yie oix siou zunv zaux waaic nyei mienh, aengx bun zuqc nzuqc zunc cuotv caux yie bun zuqc kouv wuov deix gapv zunv daaih. Yie oix bun zaux waaic nyei mienh benx zengc njiec nyei mienh, zuqc zunc cuotv wuov deix, yie oix bun benx yietc fingx henv nyei mienh. Ziouv oix yiem Si^on Mbong gunv ninh mbuo yiem naaiv mingh taux yietc liuz. 8 yiemc. O Ye^lu^saa^lem aah! Meih se hnangv goux ba'gi yungh guanh nyei mienh nyei lauh. O Si^on aah! O Si^on nyei mbong aah! Meih aengx oix duqv hnangv zinh ndaangc nor gunv meih nyei guoqv, se Ye^lu^saa^lem nyei guoqv. 9 yiemc. Meih weic haaix diuc nyiemv ndongc naaic mbui? Meih yiem meih gu'nyuoz maiv maaih hungh diex fai? Meih nyei caangh laangh mienh zuqc mietc. Meih cingx daaih liemh zeih mun hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor fai? O Si^on aah! Gunv nziouv sin, gunv niouv sin njunh jienv yiem, hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Weic zuqc meih oix zuqc cuotv zingh mingh, oix zuqc yiem ndau-huaang. Meih oix zuqc mingh yiem Mbaa^mbi^lon, yiem wuov meih oix duqv njoux, yiem wuov Ziouv oix zuoqc meih nzuonx, bun meih biaux ndutv meih nyei win-wangv nyei buoz-ndiev. 11 yiemc. Mv baac zanc-zanc maaih camv norm guoqv nyei baeqc fingx gapv zunv daaih mborqv meih. Ninh mbuo gorngv, Tov bun Si^on maaih uix, bun yie mbuo nyei m'zing mangc jienv. 11 yiemc. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv hnamv nyei sic, yaac maiv mengh baeqc ninh daav nyei za'eix, dongh ninh siou ninh mbuo zunv hnangv siou mbiauh zeiv dorh taux mborqv mbiauh nyei ciangv. 13 yiemc. O Si^on aah! Jiez sin daaih mborqv mbiauh maah! Weic zuqc yie oix bun meih nyei jorng benx hlieqv jorng, bun meih nyei deih benx dongh siqv dieh deih. Meih zungv oix mborqv camv guoqv mienh muonc nzengc. Meih oix zorqv ninh mbuo longc doqc nyei qaqv caangv daaih nyei ga'naaiv fungx bun Ziouv, zorqv ninh mbuo nyei yietc zungv zinh zoih bun lungh ndiev nyei Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.